subscribe-nya tidak banyak. Itu saya baru masuk sana video. Cuma kalau yang lihat sih banyak kayak gitu. Oke. TikToknya saya udah nggak ikut lah. Nggak ikut malahan. Iya nggak ikut lagi. Pemijatan pada batuk yang sudah lama ya sembuh-sembuh ada di daerah sini. Ini sangat berpengaruh ke dalam dada ya. Dada kadang terasa sesak. Pemijatannya tangan diginikan aja, tertekuk ke belakang seperti ini. Ini nanti akan terasa lega sekali. Nah ini Pak Satyo. Iya betul. Nah ya kan. Nah Terasa banget. ini ada yang terasa sekali nih. Nah, ini nanti akan terasa lega, longgar nanti pernapasan. Leher juga nggak akan sakit. Kita ada pemijatan ke leher juga nanti. Rasa nggak nih? Benar. Tapi ini udah longgar. Saraf komplit mas. Ini kan paru-paru juga Pak. Ini paru-paru saya tercantum ini. Nah saya ini buat semuanya. Ya, nanti rasa sekali. Nah, jadi meridian udah terbuka. Mudah-mudahan ini nanti sembuh, nggak akan lama sembuh. Nah, jadi meridian udah terbuka. Nah, ini sakit ya. Oke. Ya tinggal putar-putar seperti ini. Sudah terbuka titik meridian. Ini tidak akan lama insya Allah sembuh. Ini udah 1 bulan ya Pak ya. Udah 1 bulan nih. Nah ini. Nah, Itu ya Nih. Pak. ini yang menimbulkan kadang batuknya ini, gatal ya juga ini. Iya apa itu? Nah, itu. Nah, ini sampai agak bengkak dikit ini. Kalau orang lain mungkin nggak tahu ini ya, agak bengkak ini. Itu meridian ini udah lama ini. Mungkin karena batuk ditahan. Ini ya Pak ya. Mana Pak? Sini. Sini ke depan nggak apa-apa. Ini ke depan kan. Ini. Ya. Sampai agak bengkak ini karena batuknya ditahan-tahan. Ini perut nanti kaku juga ini. Perut terasa kaku nanti kita pegang. Namanya ada otot yang bergerak ini Pak. Ini sampai pegang ini sakit sekali. Pengaruh Pak Satyo. Ini saya ketimbang. ya. Ini sakit sekali. Nih. Terus kepengen sembuh ini. Ini pergangan otot juga ini. Sampai ke sini. Oh iya, sini lagi. Pengen sembuh. Udah agak longgar ini. Masih kerasa ya, ya. Ini agak sedikit bengkak nih. Jarum kalau ada tapi logam. Oke, ini masih rasa ya.
Wis nyamlung banget. Duduk Pak Kadio sini. Agak lega kayak ini ya. Udah. Ini titik pengertian darah lehernya kalau sering migrain, sakit kepala ataupun senang, kita cuma pijit-pijit seperti ini. Nah, ini. Di sini kan ada nahan, nanti kita pijit dari sini, ya, terasa sekali. Ya, terasa sekali. Batuk juga ada di daerah sini ini agar tenggorokan ataupun lendir ataupun dahak nanti bisa keluar nih. Pemijatan dari sini, nggak perlu ke bawah sekali. Nah ini punya proses ini. Senengnya dipijet itu mas, tapi bojone rasa mijeti mas. Mama nek dipijit ra kuat. Nah ini dari sini. Aku rasa mijeti karena harus kuat. Iya benar Bu. Nah, Tapi kalau udah tahu titik meridiannya sih nggak perlu keras-keras Bu. tetap kurang gitu. Jadi lebih kuat. Nggak akan terasa sekali. Iya. Iya ini Pak. Ya nggak? Ya nggak? Eh? Telinganya. Ini kan sakit sekali. Ya nggak? Nah ini. Bro, guys. Cuma masuk ke sini. Tapi nanti jadi enak Bos Ri. Mijeti kan, jadi bapak bisa. Wah, nggak kuat. Nek Mas Diwan ki kotak wajah. Kalau aja Heeh. untuk kecantikan. Iya. Totok wajah itu kan mengurangi kerutan dari sini Bu, sama dari sini. Kita ada penarikan Iya, tersebut ya. menghilangkan itu Iya. dari Iya, stadium benar. sama Eh, kantor mata. ya, ya, ya. Kita bisa di mana? Sing mburi bener-bener bengkak lho, Mas. Iya. Oh enggak. Bener. Ini dari Yang sini berat atas ini. Ibu. Ini pengaruh sekali ke dada, Mm-mm. ke panu, ke daerah sini nih. Nanti kalau itu sini sakit Bu. Karena kalau untuk nafas sakit. Ini kan udah ini kan agak mending. Iya nggak udah. Udah kelihatan kalau nggak itu nggak ada yang tahu. Keras. Kalau Ada saya yang tahu. bukan keras, Iya. jadi tak kerok itu Nggak apa-apa ini udah ratakan. megar ya. Ini pengaruh ya. Kalau sampai urat terjepit di sini Bu, ini nggak bisa bergerak loh. Oh gitu. Ini nggak bisa bergerak begini. Begini aja nggak bisa bergerak. Gasperi lah ini. Iya. Kemarin istrinya Mas Yono Korem itu kan nggak bisa bergerak jadinya. Adik ipar saya itu BH nggak bisa. Urat terjepit Bu. Hmm. Makanya kita tutup pakai kain, diginikan aja udah sembuh. Kayak kemarin. Alhamdulillah bisa sembuh.